Hello, hello, muntina um kanam mite ho jouse. Amasapen in kum 2025 Advance Christmas chibai kahin pe masa uvin ahi. Tunin vannoi kipah hin Pakai hung, Joy to the World Music Instrumental kana bol, chule u le nao tampin eitosot uva, chule eikipapi jong kahen, kakipah lheh jengin, chutoh kilhona tu chunga hi koitabang Christmas, December sunga hihen lang Christmas sunga music hiche la instrumental ana tum nom, tum dinga kigong ho, chule alungboi khat le ni ana um khat le phatchompi khat le katin, hiche Christmas la Joy to the World hi music iti katum ham ti hi themcha bol thei khamkham kahin bol ding ahin, hiche hi part 1, part 2, part 3 tia kahin khen ding ahin, asao thim jeh hin. Amasapen a abailang jep, amasapen in ana ngai u hitiuvin, tuhin hiche themkhat hin lha masang kating, jou phat tengle themcha cha kahin sei ding ahi. Sorry. Tuhin chulai gei chu ana ve u hitiuvin. Amasapen a chulai hi, ala hi D a kipan ahin, D a pat a E, E hi kichange ahin, ahahsa poi, akipan ho vang hi ala kisa bang banga kijui chu ahin. D a kipan le le. Don, don. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Diatonic, o chang chang sagi, modulator, do, re, mi, fa, so, la ti, ini sei jing u chu chu hile, i hetsau ahitan. Tua D a hi a chu cha hin, hiche scale hi ahile, do, re, mi, fa, so, la ti hile, D chord hi, cha dinga hi fret 7, string number 3 na mun a hi do. Do. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. La, ti, la, so, fa, mi, re, do. Hiche D diatonic scale ahitan, ina sei jing bang uva chu D, E sharp, D, A, B, C sharp, D ahin, hiche kikah chu akipatna lhangpi a chu octave kikhel lele ahin. Akipatna pen a ina bol bang uva chu hiche. la, so, ti ba, so, la, so, ti hi kasei banga chu Hammer na. So, la, so, fa, mi, fa, mi, re, do, ke, la, so. La hi mi, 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 fa, so hi palm mute na. Phat phanga lai tham tin ding. Yon. Tang tum thei na jong le la kana tum di hol. Nan chu la to atin to la to open hi chi. Pha le le. Na bol le le ngai na. Ati, cha kona chi le D kichai. La kona chu le, E a lutna dinga hi scale a um in, scale ti le beat khat che tempo hi one, two, three hi che timing ahin. Beat khat a hi a chang, chang get, chang get tum ding a um in na. Chi chu le. Hiche hi amasapen a chi kikhel masanga hi ahile. Do, so, so, la, ti, do, re, mi, re, do. Chi hi beat khat na one, two, three, four, five, six, seven, eight. Hi beat khat chunga pe ngai hi. Chi beat khat na chang li li pa hi, sorry, chang li chu kigom be 16 note chu, beat khat a chang get hung hi a le 32nd note, 32 note. One, two, three, four, beat sunga hi pia beat khat a chang get get ahi a le chang ijat kitum doh na. Chi chu hung hi in, hiche hi. Cha kona chi kit ding. So, la, ti, do, re, mi, re, do. Re, mi, fi. So, la, so, fi. Do. Kikhel pai ding na. Chi di dan chu. Ya chu chi di dan hi le. All ta kan pe ding. La chi ding ahi na. Chu kan pa. Ya gang chu la chi ding na. Hiche isei banga chu E a hung hi kit tai. Hiche E, E a hi teng le E diatonic scale mama la kit ding ahi. E a hung chu. A box kikhel le le bou hin na. A o chu amun chu kibang chet. A fret kikhel a le. D sanga chu, D a dinga re pa chu E hung hi kit na hi tai. Ya chu E ahi vanga chu amang chu do re mi ana la ding. Ahinla E diatonic scale hi kit ding le, ipi um kit le tam tile. Ya hi, E, F sharp, do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Le, hiche hi kana sei banga chu octave chu, hila kon. Hung tou che kit le ahi na che. Bang ve ve hin. Chu, chulai gei chu E ama o kibang ve ve, D a toh, E a toh, a solfa dan kibang ve ve. Ahivangin chua kona hi ipi ham tia riff kikah la dunga beat, off beat ho neokhat. Hiche live a band a kitum a jongle music tum ho a dan neokhat anop jep na ding tia chu akikah la kimix le le ahin. Ahoubung la chu ahile solfa chu ima ahipon. Music instrument ho toh band a tum a nop na ding pa hisap ma chu kibol ahin, chulai hin la slide ati jo ba khun. Hiche hi Abana hi E hijongle E minor in kala in na chun. Na um dan. La, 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 ti, do, re, mi, fa, so, fa. La, ti, do, re, mi, fa, so, mi, fa, mi, re, do, ti, re, do, ti, la, do. Ati kit hen, ni veu phat le hun. La, la, do, do, sorry. Do, ti, re, la, do, ti, re. Hiche aw pa chu G hung hi kit ding te chu, G pa hi do hi ding, ama minor, aw pa chu E minor na, E. Ta che ahi, chu gangchal a kitum phat le. Ta chin te le abana chord pa khu le. Chule E, chule F sharp, G sharp, C, ti kikom hina. E mama um ding, G sharp, chule A sharp, um le D. Chuchu kikom de de. Chule, ja hi major aw a la kin do, mi, do, ti. Chule la pa hi. E, F, F sharp, G sharp, C. Chule, chu bana, G a, ati jo ba hi. G sharp to C to. Ja hi pick harmonic la hi ne, ga kikinsah ji ahi na chu na try, ana bol pate man nang na. Ha kit eima bol thei dan dan ahi chu bang chu na. Na che dan chu lai gei chu na. Aban scale hi, aban lang le bol diu ahin. Chu ba hin, a key hin, ta da da ta, ta da ta ta, ta da ta ta, ta da ta ta, ta da ta ta, 1 E and A, and A, 3 E and A, 4 E and A, a beat pa na, um dan chu chu. Chi, tan, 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 ta, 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 ta. A beat pa hi, i jui kama ga hisap. Menang ga kithem chu nang na. Chu chu na jui doh ding a chu na bol a le. Bai jong bai lam jep ding ahi in. Hiche hi, yu a kasei banga chu scale a gang lai vang chu beat khat na, chang get ve ve ahi in. Hiche, tulai kikah pa chun. Ta che hi na, tulai kah chu hoi tan beat khat na chang get lut na hi a chu neo khat pha sen jam ngai che, na jil lam, pratham chulai hi alternate picking hoi ta jo vang jap chu ngai. Ya na pe pha le la hi, palm la jong control in nang na che. Ta. Tang chu pe the na ai vang a che hi mute i bol a le a gin hi tham khat na. Anom jep kasa in ken kana tum jin a chu. Am dan ta la den. Ta se den. D, D sharp, na. Hi, solfa chang hi, do re mi hi, ipi ham jui doh thei jep angai in. I aw dih chan hi jong le, a solfa pa ta chun ka tum hi, a non hi, hiche hi, hiche aw hi ti pa hi, i lungthim a um a le. A gin doh pa hi, ipi ham hoi ta ging tum hi jong le, na lungthim a, pha tan, hetchet ding vang hi angai mama in na chong. Hia chu D a pat na E che hin adang ho hi neokhat abang abang a kan sem ding ahin, hia chu tu kikah a chila kikah chu hin tin. Adeh deh a, ajou a key change alutna dinga pa toh, hila kikah ho hi, hiche first part 11, part 1 a pa hin kaha seichet nom chu ahin. Chua chu D a pat na in thah bol ding kating, hichu konkhat aboi jep jong na um maithei u ahin na. Lang. Hichu kaseina pa chu na. Hiche hi beat khat a chang get get hi kati banga chu jong hi na chi. Hi one beat hung hi le. Hita hung lut pai le tina hi na. Hiche tum tum jing ngai hin na. Ei jong itum sa hi vanga hi, iha tum mun lou vale, aboi jin hi jongle, tunia hin koi tabang kijil ho, a solfa chang chat, a scale umna chu hoilai ham ti hi, alungdong tah tah jong um jeh uva chu ol tah a, amun ho iga het na diuva isei ahin, hiche. Hichu khat toh hin, hiche a kaseina chu laiya E minor. Hichu hi tum hat ngai hin, atum tum pa ahi pouvin na. Hia chu koi tabang kijilna a hi practice bol hon, hoilai mun chu, hiche lai hi, hoilai lai pi kimang ham ti ho hetna dinga tua, deh deh a chu hi beat khat a chang get, chang get, 30 second note pa hi na kitil jing jing u hite uvin, hiche lai hi atam jo ahi, beat khat a chang get kitum toh, tum ho hi atam thim in. Hia chu, hilang, right hand hiche jet lama picking strum ichoi pa hoitah a hi control jo thim chat angai na. Hichun tena ban le, hiche va ho jong chu, hiche ho hi phat tan tha ben uvin na. Dan. Fret na sei dinga chu hiche amasapen open, second fret 6 string mama. Ban le 4 fret na, ban le, chule number 6 mama, na ban teng le 5 string, hiche fret 3. Aban open. E mama hi kit ding. Aban le fret 4. Aban le 6 se hin cho sese. Hiche le 6 fret hi kit ding na, aban le, hiche le 5 fret hita. Aja string number long 5. Hiche ka chu. Hiche vang hi slide bol ding. Fret 12, 6 string toh 5th string pa hi, jang gup toh jang nga pa. Do, mi, do, ti, solfa chu. Hichu ahin. Hichu hin pen na. Ol ol in hiche hi ivet thei dan dan un na ve u tivin. Aban hi part 2 pa hi aban aban a hi phat inei dungjui uva kan bol man thei le kan bol jom jom ding ahin. Hiche kah hi, nei kijil thei thei in kijil u tivin. Ahe ho, ahe themsa ho adia chu angai pon, konkhat in a kijil nom, chule a track jong hi ka upload ahile kilom in. Hia chu le kitil nom ho adinga na. Ahin, langkhat na chu hiti mong ti um pon, lhangpi a kitum pa hin, eiman picking vang hi, fret sam choi dan vang hi, eima kihatil le kihatil lou a po jing, iha tum chan a pha hin. Mihem hi athem mong mong tai. Hiche na kichai mong mong tai ti umlou ahin. Abol hat hat pa ahin. Practice iha bol jing a le pha, ibol lou a le chun kikhi jing ahi adih chan a chu. Ha tum hat ngai ahin. Hijongle hiche hi, kana sei banga chu, in mun a na kijil nom, chule tuchung Christmas sunga tum thei, ana tum thei, tum nom hon, atum doh thei kha le ti hi ahi a chu kan bol ahin, kakipah e. Aban ban in che jing u te ve. Aban le damin kimuto kit taute ole.